newydd allan, yr enw Cariad Afech, ddoth allan diwadd Gorffennaf. 10 can, Lewis Bon, a mae'r gael ar vinyl, nifer credig a lawrlwythiad. Mae'n album o'n eisiau gwneud o blaen, ond nes i ddim. So dwi'n gwybod pam. Ond tro yma, ie, nes i wneud o. Dwi'n hapus iawn o fo. Mae yna elfen fwy amrwd iddo fo. Yn y ffordd mae wedi recordio lot mewn ffordd chydig bach fwy organic illa. Mae sŵn wedi newid dipyn, dwi'n meddwl bod yn fwy trwm. Mae'n gletach, dwi'n meddwl, mewn llefydd. Mae'n lot llai offerynna ar album newydd, llai o leisia, dwi'n meddwl. Ie, o'n eisiau newid. A mae wedi digwydd, diolch byth, fe'r album yma. Gynnau fand newydd o'n 3 o bobl yn lle 5, a gobeithio bod yna fwy o sŵn, ond efo llai o bobl. So mae sŵn wedi newid dipyn oherwydd y band newydd, yr album newydd. So ie, dwi wedi cynhyrfu chydig bach i gael chwarae fyw o bethau eto. Dwi wastad wedi bod yn un sy'n canu am bethau eitha tywyll anyway. Ond ie, di hon ddim gwahanol felly. Ella bod hi'n dwllach o rhywbeth o ran i pynciau neu cynnwys y geiriau bethau felly. Heb mynd fewn i, heb mynd fy fanwl fewn iddo fo. Ond dwi'n meddwl bod mae cerddoriaeth allan gweddi hynna chydig bach mwy na oedd o blaen. Does am cymaint o y gyferbyniad rhwng caneuon bwy pop a'r geiriau tywyll. O'n eisiau, ie, dwi wedi mynd yn oll dywyll ar hon. Dwi'n mynd trio creu dadl neu herio neu be' neu dwi'n canu am beth sy'n dod i'm hen ni a beth sy'n ei ddeitha chdi fel yma wyneb i wyneb felly. So os ti'n dod dros mewn can, os ti'n licio fo, paid o brynu o. Os ti yn, prynu fo. So, ie, fel e.